Nochi. Kon bai tur goso bon aki? Sigur sigur? Kon bai ke tema dje yera? El a yega, Esei mi ta sinti bo òf e ta e mira e kara ke ta pone bo òf pasa un tiki riba kabes dje Bo, nos ta wak kalke okashon si tin ki nos tin tiki mas tempu nos por splik'é, pero loke ku nos tin un kòrda si, baha man na e e kosnan ku tin hopi vèt den dje, pa oumentá nos produkto naturalnan. Hasi poko ehersisio, esei ta yuda tene e kolesteròl abou. Bon, awe nos lo papia un tiki di kua lo bo skohe. Pero mi ta kuminsá ke pida ki fitonutriente nos ta bai, aha. Nos a papia di dje den un dje temanan pasá kaba, ku ta un produkto òf un sustansia ku ta duna koló o loke eseinan. Anto riba tur kos e ta yuda protehá e kurpa tambe kontra di venenunan ku nos tin den e kurpa. Anto akinan mi ta pidi bo awor pa bo pone bon atencion. Laga nos ban. Cual lo, aha. Si, bai numa. Ok, nos ta mira e plachi aki bon. Cua di nan bo tin mas beneficio? Nos ta mira e bon? Nos ta mira un set di berdura ku fruta, anto aki nan set di kapsula ku pildora ku anyhow ku tur e tipo e kosnan. Kua di nan lo bo tin mas benefisio? Esaki òf esaki? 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 Dikon? E ta natural. Ken mas ta ta pensa asina? Ken tin un otro pensamentu ku for di esakinan nos ta saka mas benefisio? Bon, ok, nos tin rason. Awor, dikon esakinan nos ta saka mas benefisio? Bèrdat, pasobra nan ta natural. Anto nan tin tur e vitamina, mineralnan, e fitonutrientenan, anyhow, tur e kosnan te asta sustansianan ku ainda nos sientifikonan no a diskubrí den nan. Anto esaki ta e manera ku el a wòrdu traha, ta e kosnan ei e tin den dje. Bon, laga mi djis duna un ehèmpel. Por si nan a pone vitamina C, un tablèt di vitamina C, ta vitamina C so. E kontra di vitamina C te sei soy tin. Mientras tanto ku e fruta tin vitamina C, e tin vitamina A, e tin vitamina B, e tin mineral, e tur e konan asina. Ta un mix di naturalesa. Korekto. Anto esakinan no. Ku ta mucho mas mihó pa bo salú. Pa bo salú, korekto. Zeker. Kisa nan ta kore riba e. Bon, ok, nos ke bende for di esakinan nos a saka mas Benefisio. Bon? Ok, ban pa e otro plachi. Kua lo bo skohe? Akinan ta un un burger, la mia mea ta ke kinan e konosa dog whopper ta kiko mi sa anyhow. Junior whopper anyhow e mucha por na dje kinan. Anto esakinan ta un wrap. Un Doritos, ok, zuiver juffrouw, ok. Natural, vegetal, e no ku tur su kosnan den dje. Awor bo tin e ate e plachi no di lai, ta kuai nan lo bo skohe? No, awor aki tur hende ta bai skohe esaki, toch? Tur hende bai skohe esaki. Bo ta sigur ku den ora bo ña bo ke e kuenta presenta bo dilanti bo ta skohe esei? Anto esei nos mester lo ke beni nos ta mira awor riba e plachi aki nos tur ta bisa esaki pero en realidad nos ta bai ta esaki berdad anto esei mester ta nos desishon ku nos ta bai esun mas saludabel ku esun ku no ta saludabel pa nos bon ok nos ta bai pa e ultimo nos haha kua ta mehor. Kua ta mehor? Akinan tin un milon yená ku frutanan keseinan. Anto akinan ta ki nos por yama esaki? Ice cream, banana splits, ta pon e altura nan ahí. Bo sa kon? Ta un di nan ta aki anto e fruta. Ate ate dos kos ta e para bo dilanti así ke bo tin ku skohe. Wak bo awor aki, ate e banana splits aki, ata e sunja fruta aki. Kual nan bo ta tuma? Nos ta sigur ku nos ta tuma e fruta? Nos ta sigur sigur? Si e meneer ta sigur sigur ku nos ta tuma e fruta. Ok, kimen pa nos mira no. Den realidat, nos ta topa ku e tipo di situashonnan aki. Anto nos tin ku skohe. Anto hopi bien bèrdat nos tin e tendensia di kita na e banda robes. Pero nos ta nos tin ku hasi nos esfuerso, dominio propio, pa nos kita na e banda ku ta korekto, e banda ku ta sali na nos benefisio. Bon? Ok, awor mi ta bai splika en kuantu di e un tiki así lie lie en kuantu di e fitonutrientenan ku nos ta haña den e tipo di produktonan aki. Nos a papia un tiki di nan, pero mi ta sigui bai un poko mas awe tambe. Nos por sigui? Tin un tipo di fitonutriente ku yama salvestrolen ku ta traha kontra di kanser. Ke men di mas kosnan natural nos kome, Den nan tin tur e tipo di sustansianan aki ku ta traha na nos benefisio. Anto ora ku nos kohe e otro un banda, nos no ta haña e tipo di sustansianan aki den nos kurpa. Bon? Anto nan e ta mata e sèlnan kanseroso ku eseinan. Bon? Nos ta sigui? Anto e tipo di sustansia ta wòrdu hañá den e tipo di frutanan aki ku bèrdura, strawberry, Rasenchi, Akinan ta olijfi pretu ku e berde, e berriesnan, e blueberry ta eseinan bo. I nos ta haña e tipo di fruta di makué esakinan e ora ei. Nos por pasa pa un otro, e nòmber difísil ei, Marina, e ta traha tambe riba doló. E ta yuda hasi sanger delegá. Bon, ke men di ta kos produktonan, sustansianan ku tin den fruta ku berdura. Anto ta p'esei riba un base regular nos mester kome fruta ku berdura. Anto si nos no ta kome nan a base regular, nos ta bai haña falta di e tipo di sustansianan aki den nos kurpa. Nos por sigui? Nan ta wòrdu hañá tambe den selder. Esaki ta citrusnan, aha, grapefruit, apelsina, lamunchi, ku tur eseinan. Anto rasenchi ta bin un bia mas. Bon? Si, nos tin nan? Nos sigui? Ok. Licopene tambe ta traha kontra di kanser di tripa ku blas i prostat ku eseinannan. Bon, segun buki, e un dje tipo di sustansianan aki hopi be manera ta bisa vooral pa hende muhernan ku ta haña tumornan kanseroso na pechu ku eseinanan ta falta di sierto vitamina. Anke bo por haña otro faktornan. Pero un di esnan ku eskritornan bukinan ta bisa, falta di sierto vitamina ta. P'esei ta hopi importante pa nos por kome riba un base regular, no awe, mañan si, awe no ku tipo ku nan, regular. Hopi fruta, hopi berdura. Ok, nos ta sigui. Ta wòrdu hañá den tambe e citrusnan, grapefruit, eseinan. Esaki ta kusina, patia, keseinan. Bon? Segun mi esaki ta laatste. Laga mi bai wak. Ok. Ke men di, mi kerido rumannan, laga nos, mi ta, of mi ta spera ku segun nos ta yega na e fin di di e parti aki kaminda nos haña e charlanan di salú, ku nan a yuda kada uno di nos, anto ku nos por tuma desishonnan ku ta bai benefisiá nos mes. Ora bon, e desishonnan ku nos tuma no ta bai benefisiá otro hende. Ta abo. Si bo tuma mal desishon, ken tin problema? Abo mes. Si bo tuma bon desishon, ta abo mes tin benefisio mañan ku Dios ke. Kòrda, riba un base regular. Hopi fruta, hopi bèrdura i hopi awa. Anto mañan Dios ke, nos ta ban papia enkuantu Kon nos por tuma bon desishonnan na unda desishonnan ta kai den nos bida, na unda parti di nos kurpa? Den nos kabes bèrdat, pero nos tuma mira kua parti di nos kabes nos ta tuma desishon. Si zòrg pa bo ta ei mañan Dios ke, pa bo hasi e bon desishonnan, anto pa bo ta felis tambe. Te mañan ku Dios ke. Nos ta gradisí ruman Ethel inmensamente. I awe mi kier a introdusí na nos tur nos ruman Martha, Gilbert, Gilbert Martha. Bon nochi, felis sabat tur hende. Dios bendiciona cada uno di bosnan. E motibo cu mi ta para aki dilanti ta cu djadumingo, ochor pa nuebor, ok, ami ta bin cu e parti di ehercicio, beneficionan di ehercicio y nos ta haci algun ehercicio tambe, ok. Dus bosan ta bin prepara, nos por haci tur tipo di ehercicio shona, ok. Mi ta mustra bosan como bosan por haci ehercicio sinta riba e stoel ey, un ehercicio y nana na cas sinta riba e stoel ey, anto bo ta wak como ta keda despues di dje. Tremendo, si. Yo meen hopi bia nos ta kere ku nos tur bai kore, nos tur ku bai sikir, no, mi ta mustra bo diferente apesar di esun di kore, kana, landa, riba kama, sintá, tur e maneranan ku bo por hasi ehersisio. Lo ta hopi interesante shownan, ami ta di iglesia di Bonam, mi tin un aña mi a bautisá na. Yüni nos a bautisá. Sí, yüni ku aña pasá nos a bautisá. E tabata un tremendo testimonio pasobra mi mes ta un atleta i tabata kore internashonal. Mi a bai studia, mi ta mi ta dosente di gym tambe. Ainda mi ta traha, mi ta traha ku selekshon, pero Dios a hala mi di un manera fuerte i el a trese mi dinanan, anto ora ki el a mustra mi ta ku lokual ku mi tabata ta hasi den mundu mi por hasié pa mi. Pues mi ta spera bosan tur djadumingu, mi ta mira un amigu di mi nanan. Bye bye papá. Tremendo. Shona, pasa un bon anochi verder den e palabra di Señor i djadumingu mi ta spera bosan. Mi ta start na tempu, shona. Ocho or.